Hola gente, primera vez comiendo kiwi amarillo y realmente el amarillo no es ningún frito, sino hago así y se cortaría el frito, si fuera un frito. Pero no, mira, te lo puedo cortar y todo. Bueno, es como una verde, pero esta es la primera vez que es amarillo. Miren, si quieren vengan a comprarme. Acá está la cascarita que papá o alguien comió, que es de color amarillo, como el kiwi, la cascarita. Bien, acá dice kiwi amarillo. Bueno, voy a probar si soy venenoso. A ver. ¿Qué sabe? ¿Te pongo este? ¿Qué sabe? A kiwi. Eso es otra cosa. Bueno, te digo, igual, es mejor que el kiwi normal, ¿verdad? Sí,